Siasa cia nthiguru ya Kenya ni cionekete kujukia mwerekera jungi ntuku inkai nyuma ya rais kugwata ugeni mutongeria wa rutere ruregani Raila Odinga kiri thirikari ya Kenya Kwanza. Buu bukijania kinya na akiama ba Raila bakinenkerwa iti bia uminista biria bijukitwe kuma kiri ba Kenya Kwanza. Uchore buu bwituma kinya Rais Ruto kwamukirwa bubwega ntere cia Nyanza, na aria kwijikene kugwata mbaru Raila Odinga ni untu bwonekete kugaruria kinya karata ya siasa ja nthigurune, mono mono o ri Raila agucwa giti kia mukariri giti wa urumwe bwa nthiguru cia Afrika. Mwandiki wetu wa nteto Morgan Mweti na gichunki gia siasa ugoro bwa narua. O uria gukejaga, nou mochore jameru ja gisiasa jetaga na mbere jagitumagwa aja nthigurune Kenya. Rikana, tayari Rais Ruto nagwatanite na rutere ruregani, na aria ngwataniro iji itigirite Raila Odinga agwati mbaru kiri kampeni cia mukariri giti wa AU, nabo athingati bawe baigwatirite iti binene thirikarine. Rais Ruto augite bubu bugatetheria kureta ngwataniro aja nthigurune. We are one united nation with a common destiny as Kenyans. Mimi nawauliza, na nawauliza viongozi wote. Nimesikia kiongozi moja anasema ya kwamba pengine kulikuwa na mambo ya kuchezeana. Mimi, I want to tell them, Raila Odinga knows what is good for Kenya. I am sure that his stand to work with me for the stability of Kenya, for the progress of our nation, for the unity of our people as a Kenyan people is the right decision at this point in time. Nyuma ya Rais Ruto kugwatanira na rutere ruregani, asiasa ba rutere ruru ibamwirite akagia na ugua, tontu bari amwe nwe kinya kambi yawe ya Kenya Kwanza iagea murutira. Na kuunga mkono kikamilifu katika sera yako ya kuunganisha Wakenya. Na Mheshimiwa Rais, nikwambie, sio rahisi, sio rahisi kwa rais yoyote kama wewe hivi uniappoint mimi, Hassan Joho, vile nilishuka na yeye, Mheshimiwa. Si nyinyi mnakumbuka? Nilikuwa nasema, "Oh, kama noma, noma. Kama mbaya, mbaya." Si mnakumbuka? Nilikuwa nasema, "Kama noma, kama mbaya." Sikufikiria kama Mheshimiwa Rais anaweza kuniappoint, lakini kwa sababu umeniappoint, nataka nikuhakikishie, mimi na watu wangu tutaenda na wewe sambamba kufanyia kazi Wakenya na kubadilisha maisha ya Wakenya. Unajua, kuna watu walikuwa wanataka kuzuia baba mwisho ama pale mwanzo ati asiende AU, lakini naambiwa wewe ulisimama kidete, ukaanza campaign ya baba Raila Amolo Odinga. Huyu Rais William Ruto, nataka niwaulize wananchi watukufu wa Siaya, yeye alikuwa mwana ODM. Mnataka, na nataka nione tu kwa mkono, mnataka akichokozwa kule arudi katika ODM? Arudi. Nyuma ya Rais Ruto kugwatanira na akiama bau, nandi rutere rwa Mount Kenya ruria rwarungami nawe mono kithuranone kithiru, irwambiritie kwona jeka rutatiri mono. Mubunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku nakwendekithia Mount Kenya igano yume Mount Kenya East na Mount Kenya West. Sisi ambao ni watu wa Mount Kenya, I think it is high time sasa tutagawa hii Mount Kenya. Ikuwe Mount Kenya West na Mount Kenya East. Hii siasa ya kila siku, Mount Kenya, mlima ikaenda, mlima ikarudi. Mount Kenya East, mahali nimesimama kwa sasa, tuko na viongozi wetu. Tuko na kiongozi anaitwa Justin Muturi Biden. Tuko na kiongozi mwingine anaitwa Professor Kithure Kindiki. Hao ndio viongozi wetu wa Mount Kenya East, ambao wanatuheshimu, ambao wanaheshimu, ambao wamechaguliwa na wananchi. Kila siku tunaona kuna viongozi wengine ambao wametoka huko Mount Kenya West wanatishia viongozi ambao wamechaguliwa, mara hii, mara ile ingine. They have their own personal grievances, which are not grievances of the people of this region. Ni untu buria butumite atongeria ja Kimani Ichung'wa beta bakimenairia nteto iji cia kuganukia rutere rwa Mount Kenya, akiuga siasa ciegie nduri ijo itiumba gwitithia na mbere Kenya bwega. The mountain is not restive. The mountain is intact behind you, because just as the mountain is part of Kenya, Luo Nyanza is part and parcel of Kenya, just like the coast and the northern Kenya is part and parcel of Kenya. And never again, Your Excellency, shall we allow leaders for their own selfish and sectarian interests, Your Excellency, to divide our people on the basis of where they come from, on the basis of their ethnicities, or even the political parties they are affiliated to. Inteto iria munini wa rais Rigathi Gachagua ameneretie akiuga o muntu nabatere kumenyera naria aumite. Mimi, si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Iko mtu hana kwao? Iko mtu hana kwao? Si hapa ndio kwa kina Wandayi? Tukisema akumbuke nyumbani iko makosa? Unajua mimi nasemanga niko na kwetu, watu wengine wanampigia kelele. Kuna mtu hana kwao? And we shall not allow anybody, irrespective of what position you hold, to divide the people of Kenya again, ever again. Si baba aendelee AU? Mumesema baba aanguke nayo pia AU? Ukaunjaunjene o kau kiuria ni atiri, rutere ruregani rugakara atia? Nyuma ya Kalonzo Musyoka kuuga ati niwe mutongeria wa rutere ruregani, kambi ya Rais Ruto na Raila Odinga nithukirite Kalonzo Musyoka untu buria buretete nkirithano. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hapa tuko na kiongozi wa wachache sasa, the minority leader, huyu Mheshimiwa Junet Mohamed. Na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani, baada ya miaka 3, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Nimeona wenzetu juzi wanasema ya kwamba sisi kama watu ya ODM, sijui wa nini, tuko kwa serikali na vitu kama hizo, ati hawa ndio wanakuwa sasa opposition leader. Mimi kama minority leader niko na bill ndani ya bunge, tukishirikiana na Mheshimiwa Ichung'wah, ya kuleta official opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna. Wacha kwanza tutengeneze hiyo kazi kwa bunge, ndio mtu achukue. Saa hii mimi ndio kiongozi ya opposition hapa Kenya, vile unaniona. Mimi ndio mkubwa, minority leader, ndio mkubwa ya opposition hapa Kenya. I know our Secretary General wa Azimio anaitwa Junet Mohamed. Of course, kwa sasa, he is the leader, na tukasema sisi, the leader in parliament, hatuna shida. Junet, hata tunaongea kila wakati ili kumpatia mawaidha vile ataendesha mambo haya. Kwa hivyo, don't take him seriously akisema ukitaka kuongea na official leader, lazima ongee na yeye. He is our Secretary General wa Azimio and also the minority leader in the National Assembly. Msemaji na kiongozi wa opposition ni Junet Mohamed. If you are somewhere else, unatangatanga, ati unasema baba ameenda AU, ati wewe ndio kiongozi wa opposition, na tena ile wabunge yako haifiki 20. Hapana. Ririkana, Raila Odinga atwire gwitonyithia thirikarine kuuma igita ria mututigi Rais Arap Moi, mututigi Emilio Mwai Kibaki, Rais Uhuru Kenyatta gukurukira handshake na Rais Ruto gukurukira broad-based government. Morgan Mwiti, Gichunki gia Siasa, Weru TV.